Pulang langsung jatuh naik tong naik takut deh bukan sono audio entertainment YouTube channel lo thumbnail di title ngundur opo sih mana ada sama kan kalau tuh oh video ko takut deh bukan song tahu belai kino social media oh viral lagi tuh PGT job belai kino Manbai ka kebang ma borok no deh aro 10 ko tonggo sini di frase ba di frasa robo tonggo hingga ke kaham kong no man mane hingga ke tamong kan ke jan knowledge by deh interview rima by deh kebang ma lekha pora dal bidal serengjak tongma bai borok PGT job borok tikiwi manbai kha tei orowo kebang ma borok no o job manbai kha tei belakeno kaham kok hingga angki oron bisingo no norong nogi mangkana sini o Tripura rajyoni CM Dr. Manik Saha bo o job ni offer bo bakha tei aro bakmani bisingo kebang ma sini Tripura salukuro baksa saimanya tanggei o chini Tripura rajyoni mukhomantri bai ha boba grano bahai ke aro soka te bahai ke aro boba baksa soman khlai bini kokno saka boba gra khai tangai omo hai ke o Tripura rajyo bo job ni offer o bagai manya nei sanai sai tongo kebang ma borok no komeno hingga abono tei ang tin no no sebai sanai tautai bukuk song no video no pai thak jora nai tongdei no kaham ke no buji mannai boba gra angkha khoroksa bo chini o Tripura rajyo ni Tripura rajyoni rajani busuk hingga hingke bole bahai ke bo o Tripura rajyo bo political notice bo mungsa se busamani nogya kho bo just sini Tripura sa orai pore ngui tongmono thansa khlai bo sanamnani bagui simise bo tabuksu jorotei sini Tripura sa rokno help khai tongo te subai tongo phiaba bo 2028 hingga hingke omo hai ke no sini o Tripura rajyo bono job renai unai tei bono joto kichu naikol nai Tripura sarok untung wanji untung joto no bochu banai tei naikol nai hingga hingke a boro rok baksa saimi aro ama haike comment kai tongo abon bagai sitong tin sanani hayo tak tei busong no video no pacha jama tongo belai belai ke